spettatori che il treno regionale 11131 proveniente da Calalzo e diretto a Padova nelle ore 18:50 arriverà e partirà dal binario 1. Treno regionale 11131 proveniente da Calalzo e diretto a Padova nelle ore 18:50 arriverà e partirà dal binario 1 anziché binario 5.